manatu wa vela le fala ia le sofa manumalo IESU Keriso le ALII TOETU ia e fai ai lo fatava e fai ma so yo na yo matou falenganga ia e maisa le nei tamai o lotu e fakasai Samatau ia o falofa mfatalo fatu le so la sunga le toina le pulenga ia e maisa le malo le au fai ngaluenga ile no fo o lotu ia ole fatalo fa faptoa ia mo lau sunga il fa fenga se mkweva mal faltua ia mo lo silafia o Samatau o le pepe le pulenga ia o le alo atu le pepe le pulenga ia ilana tamu fainga ititi mfata wa tawa ina faita wane ai so matou sao ile ni fiafi ia o matou le ofito itonu ia male fatinonga o le toi so ifua manumalo Keriso awale tulai ile umi ale ata Samatau ia mana o le tolu a male afa minute ia ona fai ulole o tato proclame le ngau le po ia malanga fa alo fauta foi o le tangata wa ingoa ia Iosefa le Arimatea ua aluatu o ia Pilato mafano iatu le tino o Iesu ona awilea ile ielino ua tuina atu ile tuunga mau ua foa ile papa talofa ua fasia Keriso aile ai se lave ai pe ana o tato iloa pena lato iloa fo o ia lava o le alo le atua ua le utino tangata ua lato fasa wa iai
FALELATAI o le oti. Le taui o le akasala ma le malaia o tangata. A ua uia I te wiso ma ua whaatoi la loina. Maia au maia le FAAOLA mo le lalolake ma. Ua avea matunga mau ua manoa na te au maia le whamoemoi. Ua taua mi o tonu inai I tātou. I lona TOETU MANUMALO. Watu le tau mawhainga pu'u a TUPULAGA o le FAAOLA Samatau ila na siba fae evangelia o le pese 5.5 i le tusi pese le FAAOLA o loo iai upu e whapea e le oi le tuunga mau lo tātou wali o IESU ua MANUMALO lava ia ua tau soifua mai o si mai alau silisila malau mai